Nah, yén kéto, antiang yang ditu nah, Mbok, nah. Yén kéto, ngayang, ngayang, ngayang. Yang ngayang, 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 yang ditu malu nah, Mbok Rai. Ayo musik, cing ada, Bang, tarik, Bang, musik. Semako. Tabuan. Hah? Tabuan, uga ke bungut nyit asa? Kan si dagang itu kan tabuan. Kenapa? Tabuhan. Tetabuhan tuh, yén nak masegan, mana mesti tetabuh, ha? Sing. Hah? Tabuhan tuh panak, panak nyuh kan. Panak nyuh apa? Tabuhan. Panak nyuh? Tabuhan. Panak nyuh sing tabuhan. Apa? Bungsil. Sing bungsil. Mah? Lah bungsil tuh mengkap nyah atine. Yé, sing kita tawangi, yén bungsil tuh sing nyah. Apa? Ah, né bungut gebuk itu madane besil. Sing besil apa? Apa adane? Besok. Raga Lampung. Baca kucit main itu. Udah, iya. Pada aja mau pesu saja, nanti konek yang pesu, pada aja mau pesu. Tuh, seniman bakal-bakal tuh. Oh, seniman bangkan orangnya, nah. Sing artinya bibit-bibit kehidupan. Bibit-bibit seni. Ada, ada sama. Waduh. Lén. Kejalan kita, jangan jalan langsing. Lén. Lén. Yén ada dini saya ibu-ibu PKK, cén ada mantuk oleh saya. Sing ada. Yén ada ngajak-ngajak, nah. Yén ada lo-lo, jo, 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 jo. Saka. Oh. Man, ngedék tiang, bapakné selem totoné jak eng bagiané. Jangan itu dipikirkan, pikirkanlah apabila sudah ada ini. Maksudnya? Pemikiran. Bapakné selem tuh? Oh. Tuh, dengan apa kompek tuh, nih, dua kali tongos di petang-petang, ngoyong pas harus selemnya. Sih, ya. Aja, nih, segera jero mangku. Nggih. Kula nongos misiang langsung, nggih. Oh, nggih. Salah ninggal. Oh, ten ninggal. Nggih, kisiang langsung tiang, nggih. Nggih, ampun berbeda rikanya. Tadi kita. Ya, boleh, Bang, kisiang, ya, oh, langsung, dasar. Sih. Aja, Nena. Jero mangku legend liku. Legend liku. Jero mangku nying ngajak liku. Ah. Eling, eling prasida jero mangku, Bang. Munggahné maduang losin moto. Aja. Ih, Mbak. Ih, Mbak. Rai. Ah, bangun, Mbak. Sing, ah. Rame. Oh. Ya. Rai. Ih, Mbak. Bangun, Mbak. Balik, balik. Baru kubur-kubur. Maksudnya, ya? Tangkah. Cang, kalau dibangun, apa hubungan tangkah ini ke kubur-kubur? Ya, mun bangun apa bangun? Awak mau bangun, ah, bareng ngigel aja ya. Mau tangi gitu. Betara, baru mau tangi, awak orang jero bangun. Yo, ngai-ngai kan. Aduh, kekehnya. Eh, nganggon nak nyi tandang tangkis tangkep. Yén agem kanan, agem kanan batis kiri depan. Ah, lima sirah mata, sirah susu. Oh, jangan. Yén agem kanan, lima kanan, sirah mata, sirah susu. Lima kiri, sirah susu. Yang agem kiri? Yén agem kiri, yén agem kiri, lima sirah mata, lima kiri sirah mata, anéné sirah susu. Yang agem kan? Tuh, yang agem ada nih, ya. Saya kan bertanya. Aja, nah. Coba, ayo. Agem kanan. Agem kanan, sirah mata, sirah susu. Bahasa, sirah mata mai, né sirah susu. Eh, nah, sudah nih. Orang tadi sirah susu, udah tolong saya tak tadi. Orang kan berdoa. Sirah mata, sirah susu. Bukan apa benar? Eh! Pelet namanya. Apa tadi? Apa tadi? Ah. Eh, ini bapak ini biasanya pasti dono ye. Eh, kamu kenapa? Eh, ya saya mau takut, pakai jawab biasa, ah, promosi, Pak Mai. Iya. Udah, Bapak, ada dori dulu, tinggal-tinggal, Bang, no. Apa benar? Itu, belakang, Bang. Jangan salahkan mata memandang. Ada gitu. Salahkan objek mengenyar-ngenyar kancang. Aja, nih. Saya nak main nyonyo, nyonyo, nih, ya, non. Ini, oh. Sirah mata. Sirah susu. Mas. Ontel bong, kanan, kiri. Ah, bong. Bong. Pas, pas. Ah. Ini kan nyonyo ini bedik, nih. Eh, eh, nah, sudah, nih. Oke. Eh, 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 pedilas, nah, ibaratnya bedik, sama lo, nih, nah, kada nyapa, kada dipotong, kada ibaratnya, ya. Jangankan salah objek memata. Apa tadi kalau objek memata? Nah. Umurnya, jadi ngambek-ngambek dari nando, begitu saja dari nando, nah, ingat di pagi malam, ngencah aja, cang, aja, dua, di, du, di, du, di, du, di, du, du. Ah. Di lapangan tuh. Oke. Ya, mulai tekan di nando, benarnya ini malam ngencah, cang, nyongkok. Berani ini nyongkok, kemudian ini tunjuk. Misi kene, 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 kene. Tuh, sing kepek-kepek, sing. Man? Makin ini. Apa? Lama. Lama nih, kan? Pasti kena aja. Ah? Malah. Ya, kamu mungkin di pura ada katanya. Tahu aja nih orang di Sidomarang. Sidomarang. Indomaret. Oh. Aja, Mak, lama kita. Oh. Ah, beda, beda, beda. Makan, makan. Nanti apa? Satu, dua, satu, dua, pas. Ini yang ini. Iya, ya, kalian. Bye, bye. Ayo. Ayo. Apa? Siap. Emak. Batis, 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 batis. Eh, kedua, ya, ya, kedua, batis. Kesabaran itu ada batas. Kesabaran itu ada batasnya. Janganlah permainkan aku. Permainkanlah. Itu. Apa? Permainkan itu apa? Jiwa seni dan budaya. Kan gua marah main kamu. Jangan dipanggil-panggil. Emangnya tutur tinular? Apa tutur tinular, bungutnya? Bang, cepat. Ya. Oh, bukan kenal masih kata. Ijo gerak lima tadi kamu alih ya. Ah, dia agak kenal cepat. Ya, harus katanya di sini supaya inovasi adalah Panginang, tekan, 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 inovasi tadi. Inovasi. Eh, tekan cengceng, ya, Bang? Nah, oke. Tekan cengceng, mata pijit, oke? Ah. Mata your tujit. Pijit-pijit yang ini, oh, ya. Yang kiri ke kanan, kecek. Ke kiri, kecek. Kecret. Ah, beli. Dari matang kecret. Dari jeduk. Eh, taén makikih mulutnya. Emangnya mulut saya ini kemanusiaan? Awak dari ayo, saya tadi, wah, gitu tadi. Kalau, gitu nah. Oh. Coba ini kenyang. Bang, Bang, kenyang. Eh, nyagam kenyang. Apa saya? Adanya. Sekagang. Sekagang, sekagang. Ah, bahasa Bali, bahasa Indonesia, sekagang. Oh, bahasa Indonesia, kan? Bahasa Bali, sekagong. Oh. Oke, kembali ke laptop, sekagang. Kang Ceng Ceng, are you ready? Come on, baby, let's go. Let's see, carry on. Apa? Kan orang, let's see, carry on. Hei. Apa bertanya? Apa bertanya bahasa Inggris? Coba aja bahasa Inggris dulu deh. Iya. Nih. Bahasa Inggris? Ah. GWS. Apa GWS? Jadi kayak itu. CGT. Apa? CGT. Ah, GWS. Coba menghitung 1 sampai 10. One, two, three, four, five, lima. Sudah, sudah. Hei, désa ini udah mulai désa seni. Apalagi objek pariwisata ini di Beji akan menjadi objek pariwisata. Nyi, one, two, three, four, five, lima. Apa? Ada four, five-nya, mah. Eh. Makanya lama. Eh, siapa? Contoh, contoh. Apa bahasa Inggrisnya? Excellent. Excellent. Cara kerja bapaknya. Pak, tapi bahasa Inggris contoh, Pak. Tinggal nih, Bapak. Pak, aku bahasa Inggris. Jepang gitu. Jepang. Excellent. Excellent. Eh, ini, ini, ini. Cep. Ya. Siap, Bang Cincin. Pasti nungguin ya. Aduh. Ada yang dari Saman, ada yang dari Nena. Bareng, bareng, bareng. Siap ya? Ulang, ayo. Adi kéné nasnya, Di? Oke. Adi mau bilang kéné, Di? Buik nasa. Oh, ini apa nih? Bulan apa nih? Ke bulu. Dori, Dori, ini bulan apa? Ini rambutan. Rambutan, rambut. Ini bulan. Oh, saya selalu tak, tidak, Ibu tegang, Ibu ini baju kuning tegang. Tegang, Ibu tegang, tadi sebut tadi Ibu tegang. Apa? Eh, ini pokoknya. itu. Ada mana duduk jet ini? Adi. Jet jajau baru. Eh, Pak, ada duduk jet ya? Yé. Lupa duduk jet ya, oh. Oh, iya sih, Pak. Nyén mana duduk jet ni? Nah, nah, nah. Emang jet apa, apa, apa? Mana nyak, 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 kedas jet di sini. Sing, ada kedas. Dur, ngedur ni. Oke. Pak, ada, Mak? Oh, ada. Nah, ini, ada cara jelema gelam-gelam. Di jelema. Main, main, Pak, main, Pak, main, Pak. Dewa Aji tuh. Dewa Aji. Main ki Dewa Aji. Dewa Aji, Dewa Aji ketet iki. Kami sira sané kailang HP, ereh ring pecalang niki, seken niki nggih, seken, seken. Wénten sané kailang HP, coba seluk-seluk dulu nih. HP napi, Pak? HP sungsang. Oh, niki. HP yang murah ini? HP sungsang. Timpal nih, Samsung. Ah, umumnya lagi ada Samsung. Ini ngebut ini, coba. Apa? Ini ya, Ratu di dalam Samsung. Apa? Apa ini? Samsung. Samsung. Apa namanya? Samsung. Ida dané sareng sami niki sané arsa kilangan HP. Ambillah di Pertamina. Di Pecalang. Pecalang, kok. Ah, di Pecalang. Bahasa Inggris kan nih? Ladies and Ladies and gentlemen. Apa? Orang bilang takut nih. Bahasa Inggris, ladies. Ladies. Coba, kan, ladies. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Is, los. Apa? Nyén. Oh. Cén bilang apa? Tamu. Cén tamu. Oh, tamu, tamu. Cén. Halo, madam, tamu, madam, tamu, madam, tamu. Cén orangnya tamu. Tamu Jepang. Cén. Oh, gitu. Ah. Hai, arigato. Arigato. Arigato, main. Arigato. Konbanwa. Konbanwa, Nagasaki, Hiroshima. Bahasa Jepang. Hah? Bahasa Jepang, ah, bahasa Inggris, cara mara, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, is that, is, what is it, so, so? Is. Oh, kamu akan bernyanyi? Yes. Oh, in the song. Song. You know song? No. Song. Stupid zero. Apa? Stupid zero. Stupid zero jenenge. Ini kan gending. Iya. Ini. Hah? The song. Song. Ah, oke, perkenalkan diri. Perkenalkan diri dengan bahasa Inggris dulu. Tepuk tangan untuk Made Rai akan bernyanyi. Perkenalkan diri. Apa? Apa? Selamat malam. Good night. Good night. Lantang nih, good night. Islam. Apa? Nama saya Islam. My name is. Oh, my name is Bisa Rai. Is I want song. Sing. Oh, ini kan magending ya nih. Dengan judul? Hah? Dengan judul? Apa? Dalam judul Love Story. Love Story. Love Story. Love Story. Oh, Love Story Kintamani? Ya. Oke. One, two, three, four, go. Kintamani, Kintamani, Kintamani. Itu Kintamani, Sita Manis. Untuk udah Kintamani, Kintamani. Manis. Hitam manis, hitam manis, hitam manis. Padang tak jemu, padang tak jemu. Jangan hitam manis, padang tak jemu. Lanjut. Hei. Di waktu hujan balas menggeluyuran kata tentang bataliran ya. Kata bahasa apa? Ini bilang dari tadi. Apa? Janganlah mata memandang dia. Salahkanlah. Salahkanlah ospek yang Obyek. Gending ini Kintamani, gending. Jadi ini sebelum gending. Tinggal ya. Ibu Ida dané sareng sami. Nah, tari pergaulan. Apa? Jogéd bumbung suling kayu. Ya. Artinya? Artinya? Senawangi. Jogéd bumbung suling kayu. Jogéd bumbung suling kayu. Ngantén buung beling payu. Ya, nyak, beling. Biasa nyak. Coba nyi ngaé pantun, tuh mau pantun ada ané maret tuh. Ya mau pantun tuh pang harus ada artinya. Bisa nih. Bisa. Coba. Hitam-hitam kereta api. Cakep. Ada gula, ada sebut. Cakep. Hijau. Ini bisa mapantun. Ya. Contoh, sama pantun buat bapaknya. Ikan hiu melayang-layang. Ayo, artinya? I love you, sayang. Nih, cek mana ada temen nih. Oh, tapi bisa. Coba lagi satu mau pantun deh. Engkén, boleh dua, engkén, engkén. Orang, ah. Hah? Cén, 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 cén bisa mapantun. Ah, cén bisa mapantun. Coba, cén, engkén, cén, engkén. Coba. Meli canang. Ah, meli canang, meli? Meli canang, meli apa? Ah, engkén, ini nih. Isopo, isopo. Coba meli canang apa? Nyi bang lah uruk-urukné nih. Nyi lah uruk-urukné nih. Yang sing nagih, orangnya nagih sing nyak bang petau. Tuh, nah, benar-benar malah. Apa artinya? Ayo, artinya. Hari Rabu, hari Kamis, kebo melengis. Hari Rabu, hari Kamis, dan kebo melengis. Ayo, nggak bisa nih, nggak bisa nih. Nggak bisa nih. Ben, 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 ben. Nggak bisa. Nggak bisa. Ah, nih, nih, isopo, nih, Bu. Apa? Jadi, kayak jalan. Ini pasti dua ngigel. Ah. Ini bisa ngigel. Ah, jadi ngigel jak mbok nah, ngigel jogéd. Nah. Oh, tiga, tiga ya. Ada mana? Beli bébék lima bulu. Artinya? Bébék lima bulu. Artinya komplit. Apa maksudnya? Beli bébék. Beli bébék ke bedulu. Wow. Ben? Di cewek ke mas. Saya sih kan ke bedulu beli bébék. Mau dicari beli bébék? Di masa dong. Bungut nih ya. Nama pantun nih salah soalnya mula aja nih kisi-kisinya nih, nih marah mula. Jangan, apa? Ini kalau aja. Ben, ini? Ayo. Ayo beli jogéd deh. Ya. Sira kayun ngatur ngayah ring titiang-titiang ini. Ratu Ida dané sareng sami, bapak-bapak, sama kayun. Itu ada. Langsung sama foto gitu? Oh, langsung dari fotografer, ah. Oh. Cén, Pak. Ini ada aneh. Pak, nyén. Pas Ramadan nih, Pak, Pak, ini. Oh, Lenjo. Oh. Ah, Pak Sukro. Lihat sini. Aduh, céléng. Iya, nyara dua kan tinggal. Mai, mai, mai. Sing, ayo, ayo, ayo. Sing, tadi kan, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Hei. Nika barong. Ajak telu, ajak telu, ajak telu. Barong sing nyén di muka. Oh, jam garang ya. Op nén, op nén, op nén, pasekan peserta lu nén. Nén, lu bagi lu nén. Nén, nyén ada nén maju lu nén. Pratama. Pratama, bapak main? Muhammad. Siapa ya? Muhammad bapak. Nyén aja sing cocok. Ya cepet dia aja ya, nah. Saya ngerti bener ya, nah. Nén, nanti saya dipetin. Pratama. Ibu main. Silakan. Oh, silakan. Bilangin sama bapak ya. Bapakmu mana? Nomor BH-nya tante kasih dia. Pertama, kamu kelas berapa? Kelas empat. Kelas kékés karo bojog waktu itu. Hah? Kelas berapa? Kelas empat. Kelas empat. Ini Doraemon kan? Adi. Kok gua? Wéh, takonnya nadané kelas dua. Ini nadané. Maedi. Maedi, bapaknya ada? Ada. Kuluk di rumahnya ada. Oh, kuluknya pongpong, bapaknya pocong. Mémé? Sing satu lah mau lah. Oh, Eka Susanti. Né bombong gitu. Nyén? Kuluk madan bombong, kemudian makné madan bombong. Oh, kuluk bombong, begitu bapak pocong. Mémé Eka Susanti, makéngkén cai pocong. Suka rajin nggak membantu orang tua? Enggak. Ada panak pocong namanya. Bapak main, bapak. Saya minta kawan. Bapak pacaran, ha? Oh, ini orangnya bapak nah. Oh, melang negul kuluk di rumah nah. Nih, ada, nah, ada buaya di sini kan. Ini buaya. Ini, Bang. Buaya. Apa? Kacil. Ah, nih di muka. Ah. Nih, tadi apa? Nih, tadi apa? Tadi ikut. Ah, nih di pojok. Nih, nah. Ah, siap? Are you ready? Let's see it on. Ready? Nah, yuk gambar nih. Nih, lihat sih, Pak. Apa ujungnya dua? Tepuk tangan yang meriah untuk adik-adik dua ini. Ya, mantap nih, seger. Nih, bareng-bareng. Nih, Cok, mana aja, Cok? Nih, bareng, seger nih, Cok. Mula, mantap. Ah. Jadi bojog munyi. Ah, jadi bojog munyi. Munyi bojog sih. Wah. Tepuk tangan yang meriah. Mula ditakulak kelod, lu munyi bojog. Bangsat. Tumben jani bojog itu. Ya, saya semua ya, Lalit ya. Ah, pokoknya ajakan seni budaya Bali. Aja yang kedua jangan lebih goblok. Dan lihat dari kene, yang penting kan anak-anak mau berkreativitas seni, toh, Ani. Kemudian, bakat panjang. Jalan raya jua manangkil. Ih, saja. Engko nang raga macanda saking swadharma raga dadi sisya, lantar paksi raga, tepung. Sawire kena mau tamu. sisi titiang Ratu Hyang Empu Singgih. Aksi sembah tangkil mangkin. Pinaka bakti cirin titiang aksi sembah titiang Ratu.